Комиын 2000 сайӧ вермытӧм кага босьтӧны тӧдӧмлунъяс. Коймӧд джынйыс на пиысь гортысь петавтӧг. Сідз шусяна инклюзивнӧй образование республикаын вочасӧн петӧ выль тшупӧдӧ. Артмӧ венны кадрӧвӧй юалӧм, отсалӧны бать-мамлы выль ногӧн видзӧдлыны велӧдан юкӧн вылӧ. Со койдортын судзсянаӧн лоӧны и школа, и садикъяс. 10 арӧса Вита велӧдчӧ коймӧд классын. Тайӧ жырйын мунӧны занятиеяс. Мамыс шуӧ, кыдз нывка заводитіс велӧдчыны, пыр жӧ вежсис дзоньвидзалуныс бурланьӧ. Дерт, оз кокни ӧдйӧ велӧдчӧмыс, но найӧ зільӧны. Одна учительница с нами занимается. Ӧти велӧдысь нуӧдӧ физкультура урокъяс, мӧд техника серти урокъяс сетӧ. Ми сёйысь да пластилинысь вӧчасям, серпасасям уна, нывка сьывны кутіс. Инклюзивнӧй велӧдӧм Койгортын пансис 15-ӧд воын. Райцентрын 16 кага, кодлӧн эм инвалидность. Да нӧшта квайтлӧн дзоньвидзалуныс абу бур. Ведь если ребёнка, например, как раньше... Водзын вермытӧм кагаӧс вӧлі нуӧны интернатӧ, семьялысь быттьӧ мырддьӧны вӧлі кагасӧ. Сійӧ оз аддзыв рӧдвужсӧ, а ӧні эм позянлун гортысь мунтӧг велӧдчыны да бурмӧдны дзоньвидзалун. Койгортса школаын вынсьӧдісны ассьыныс программа, медым бурджыка котыртны вермытӧм да висьысь челядьлы велӧдан кад. Быд школьниккӧд уджалӧны торйӧн. У нас были случаи, что... Коркӧ вӧлі миян нывка, ковмыліс ветлыны сы ордӧ 30 километра ылна, а велӧдны. Сійӧ зэв бура помаліс школасӧ. Велӧдысьяс ветлісны вежоннас квайтысь сы дорӧ, нуӧдлісны урокъяс. Тайӧ педагог-психологлӧн кабинет. Сыкӧд урокъясыс программаын медтӧдчана юкӧн. Волӧны татчӧ и найӧ, коді ветлӧ прӧст классӧ велӧдчыны. У нас был случай, когда вот ребёнок с инвалидностью. Миян вӧлі кага, коді вуджис овны мӧд районӧ. И сэтчӧ школаысь миянлы вӧлі звӧнитӧны, кыдзи уджавны татшӧм челядькӧд. Миянлы нимкодь вӧлі юксьыны кужӧмлунъясӧн. Галина Кононенко уджалӧ логопедӧн 12 воысь нин дырджык. Сы дорӧ волӧны найӧ, коді сёрнитӧ омӧля. Сейчас будем в марте рассматривать подготовительность детей к школе. Ӧні уджалам подготовительнӧй группаяскӧд, кодъяс дасьтысьӧны школаӧ, коді кыдзи кужӧ сёрнитны. Омӧля кӧ, и гижны омӧля кутасны, и лыддьысьны оз кутны бура. Волӧны и школьникъяс нин, кодъяслӧн сёрнияс эмӧсь кутшӧмкӧ мытшӧдъяс. И татшӧм кагаыс абу этша. Та вӧсна Койгортын шуисны восьтыны логопедическӧй центр. Жырсӧ аддзисны нин, пӧртасны олӧмӧ проектсӧ йӧзкостса бюджет отсӧгӧн. Алёна Терентьева, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Койгорт район.